Республикӕйы цӕрджыты нымӕц ивгъуыд аз фӕкъаддӕр, адӕм ныййарцысты горӕттӕм. Уый тыххӕй абон хицауады ӕмбырды фехъусын кодта экономикӕйы райрӕзты министр Томайты Хъазыбег. Уый скодта ивгъуыд азы хатдзӕгтӕ. Бирӕ къабӕзты хъуыддӕгтӕ фӕхуыздӕр сты. Зӕгъӕм, арӕзтадон куыстытӕ фӕфылдӕр сты 15%. Эксплуатацийы фаронимӕ абаргӕ рауагътой 10 000 квадраты фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма профилон министр куыд бафиппайдта, афтӕмӕй фарон хъӕууон хӕдзарад тыллӕг ӕрӕмбырд кодта 16% фылдӕр. Уый ӕхцайӕ нымайгӕ у 26 миллиард сомы. Нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй цӕуы фосдарыны ӕмӕ хоры куыст. Хицауады ӕмбырды ма се ргом раздӕхтой ӕндӕр фарстатӕм дӕр. Уӕлдайдӕр та культурӕ, ахуырад ӕмӕ спорты къабӕзты. Фыццӕгӕм майӕ фӕстӕмӕ сывӕллӕтты спортивон скъола «Юность» уыдзӕн республикӕйы спорты министрады дӕлбар. Нырмӕ скъола хауд ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадмӕ. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы футболы хъазыны уавӕртӕ. Ахӕм ивддзинӕдтӕ фӕахъаз уыдзысты спортсменты ӕнтыстдзинӕдтыл. Ӕрдзырдтой ма фӕндаггон ӕдасдзинады тыххӕй. Нӕ республикӕ цух ӕййафы видеоцӕстдарды системӕйӕ. Уымӕн бахъӕудзӕн 200 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды коммуналон хӕдзарад артагмӕ энергетикӕйы министр Томайты Майран бахаста хъӕппӕрис иуӕй-иу медицинон объекты хъармӕй кусӕн электростанцӕ саразыны фӕдыл, се хсӕн республикон клиникон рынчындон ӕмӕ цыппӕрӕм поликлиникӕ. Кӕронбӕттӕны Тускъаты Таймураз бузныг загъта боксӕй ерысты амидигӕнджытӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ турнир сарӕзтой фӕзминагӕй.